Ana. Ada pelajaran Ana, semua tulisan Ana hanya dibaca pendek. Jika terpaksa wakaf, tetap dibaca panjang satu alif. Anaba. Ada pelajaran Anaba, semua tulisan Ana hanya dibaca pendek kecuali Anaba, Anabu, Anasiyah, Al-Anami. Afain. Ada pelajaran Afahin, hati-hati hanya dibaca pendek. Min nabai. Ada pelajaran Min Nabai, hati-hati minnya dibaca pendek. Hati-hati. Hati-hati banyak dibaca pendek. Oke, malaihim. Ada pelajaran Malaihim, semua tulisan Malaihim hanya dibaca pendek. Malaihi. Ada pelajaran Malaihi, semua tulisan Malaihi hanya dibaca pendek. Mi'ataini mi'atun. Ada pelajaran Mi'ataini mi'atun, hati-hati minnya dibaca pendek. Litatsluwa. Ada pelajaran Litatsluwa, semua tulisan wa yang diikuti alif hanya dibaca panjang kecuali Litatsluwa, liyabluwa, liyarbuwa, wa nabluwa, lan nad'u.